Co może przekonywać do uprawy pszenicy ozimej buldożer? Przede wszystkim potencjał planowania tej odmiany, który został potwierdzony w badaniach urzędowych Coboru. Odmiana osiągnęła blisko, bez 20 kg, blisko 15 ton plonu z hektara. Bez nich, bez takich pięknych liści flagowych nie ma możliwości bicia rekordów w plonowaniu. Rekord to 14 ton 208 kg. Brawo! Jest to oficjalny nowy rekord Polski. Buldożer, wydajności nie zatrzymasz!